Cześć przedszkolaki, pewnie znacie takie wyrazy jak mały, duży, wysoki i niski. Są to wyrazy przedstawiające przeciwieństwa, czyli antonimy. Dzisiaj spróbujcie odgadnąć antonim danego wyrazu. Nowe, stare, pusty, pełny, gorzki, słodki, czyste, brudne, mokre, suche, noc, dzień. Wolny, szybki, ciepło, zimno, wesoły, smutny, zamknięty, otwarty. Dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Do zobaczenia.